Kanjeng Nabi aghâbây tora, "Idza shaluha Ramadan, shaluhatis sanatu kulluha, wa idza fasada Ramadan, fasadatis sanatu kulluha." Mon la bhâghus Ramadan, bhâghus salama sataon. Mon la bulân Ramadan amaksiat, bulân Ramadan langka dâ' ka Allah, fasadatis sanatu kulluha, sataon bi' Allah èangghep jhubâ'. Kan ngèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ghellâ' non. Bulân Ramadan, sabulân Allah mokka' sowarghâ, Pak. Bulân Ramadan, sabulân Allah notop naraka. Bulân Ramadan, sabulân Allah ngalènthong sètan. Sètan adâ' nyobâ manossa è bulân Ramadan. Noro' sabâgiyân pamangghina ulama, sètan kènè', sètan rajâ adâ' nyobâ manossa è bulân Ramadan. Oh, mon tadâ' sètan nyobâ è bulân Ramadan, mè' ghi' bâdâ sè mabu' è pasa'an. Mè' ghi' bâdâ sè azina è pasa'an. Sabâgiyân ulama ghâdhuwân pamangghi, ka'issa' bânnè cobâna sètan. Kèng orèng la padâ bi' sètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro onènga manossa sè aropa sètan, sè amaksiat è bulân Ramadan. Ghellâ' non, ghellâ' non, obralan sowarghâ è bulân Ramadan. Inna lillahi fi kulli lailatin min layali Ramadan alfu alfi atiq minan nar. Allah andi' 1 juta manossa bân malem èparèngè sowarghâ bi' Allah gratis. Kor apasa dhâr-bhendhâr, atarawè dhâr-bhendhâr, maca Qur'an dhâr-bhendhâr, arghâi bulân Ramadan gratis obralan. 1 juta orèng ghi' ta' matè èkarasan bi' malaèkat è attas kènè'. Wa' ro orèng Sampang calon maso' sowarghâ. Wa' ro orèng Ketapang calon maso' sowarghâ. Wa' ro orèng Madhurâ calon maso' sowarghâ. 1 juta orèng. Malem tellasan 30 juta. Berarti sabulân 25 juta orèng ghi' ta' matè. La ènyamaè orèng sowarghâ sareng para malaèkat. Sèra ka'ènto? Orèng sè atarawè, orèng sè adarusan, orèng sè asadhâka, orèng sè ambu arasanan. Orèng sè ngormat bulân Ramadan. Obralan. Mangkana ngèrèng jhâ' matoro'a pasa'an para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi.